Indiyskiy kinolardı Qarekeń de túsire aladı. Jaqsı inim. Jaqsı. Индийский вайн снимать. Qashıp tur, bratishka, tormoz joq. Jaqsı inim, toqta! तुम ही देखो ना, ये क्या हो गया। Dáme, dáme, dámem bar sende. Júregimniń gúli, júregimniń gúli. Hár dayım qaraytın kewlińe, dúnya seniń dayıń emes. Ne qılıp tursań, bala? TikTok túsirip atpan. A, ne qıl deydi? TikTok túsirip atpan dep em ǵoy. Ey, seniń ákeń TikTok túsirmegen, jasıńa qara, úylenetin jasqa kelip tur. Seniń adamnıń nervin shıǵarıp bularım. Ne bileyim? Ey, ey! Al, jigitler, búgin keshte, Quda qálese, 7-de «Jeńgeleyim» premyerası. Oń bolsın, aǵa, oń bolsın. Oń bolsın, oń bolsın. Prosmotr 1 million bolsın, al. Oń bolsın, aǵa, oń bolsın. Raxmet, raxmet. 7-den shıǵadı ǵoy, ya, endi. Boldı, boldı. E, fotkana, fotka. Qızǵa video jiberip atır. Jan, oyaqqa barsańız, qızǵa qaramań ulıwma. Asat, júr, muzey aylanıp qaytayıq. O, júr, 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 kel. Ya, bara beriń, men qızımnan, mamamnan sorap alayın. E, fotka, fotka, qızdan sorayın. E, fotka, fotka. E, qızdı sıylaw kerek, húrmetlew kerek qız degendi. Sizlerdiń júrisińiz mınaw. Sizlerdiń papalarıńız mamalarıńızdı húrmetlese yamasa sıylasa, fotka bolıp esaplana ma, jigitler? E, mına fotkaǵa aqıl. Fotka, fotka, qızdan sorayın. Ey, sen ana quda shaqırıspaqqa ayttıń ba? Ana erteń ókpelep júrmesin jáne. Ayttım bárine. Mama, papa, maǵan iPhone áperiń, men bloger bolaman. Sóytip Dubayǵa baraman. Ay, Five Cityde videolarıń tarqalıp ketti, negativtiń astına alıp qoyasań. Ey, óyt, balam, doqırıp túsirmeseń al. Balam, meni jaqsılap tıńlap al. Basta birinshi tayarlanıp al. Keyin oqıwǵa kir. Odan keyin diplom alıp, iPhone, Dubay degenler bola beredi keyin. Xosh, papa, usı Qońırattan Nókiske barıp tayarlanıp júremen ba? Nókiske barıwdıń keregi joq, ózimizdiń Qońıratta Most Education degen oqıw orayı ashılǵan ǵoy. Ishinde russkiy, angliyskiy, koreyskiy tilleri bar eken. Áy, jańaǵı prizǵa iPhone menen Dubay qoyǵan eken. Jaqsı oqısań, solardı beredi eken. Ay, onı qayaqtan bileseń sen? Aw, keshe kósheniń qatınlarınan svejiy ósek ǵoy. Onda papa, mama, jaqsılap oqıp, tayarlanıp, iPhone menen Dubaydaǵı sayaxattı utıp alaman. Allo, mama, ana Qońırattaǵı Most Education bar ǵo, sodaǵı ana Dubay menen iPhone telefon men utıp aldım. Endi Dubayǵa baraman, mama. Просто kóreyik. Qarańǵı tún, bárshe tınısh uyqıda jatır. Meniń miyim bolsa jańalıqlardı oylap atır. Kelip qalar bálkim bizge мощный fantaziyalar, erteńge kerek boladı jap-jańa ideyalar. Toqtap qalsa, mına уже sharshap qaldı deydi. Vine sayın shıqpay ketti, mende jáne jeydi. Qıyallarım bir shetinde jasap júrer Indiya. Tań azan istoriya, ne qılsam boladı, ya? Oylanaman oy túbinde ózgeshe bir kontent kúnde, usınday bir qıyallar qıynap baradı hár túnde. Oylanaman oy túbinde ózgeshe bir kontent kúnde, usınday bir qıyallar qıynap baradı hár túnde. Vaynerlikte kásip, eshkimnen ketpedik asıp. Qolımızda bloknot, júremiz ideya jazıp. Joqta kelgendey me házir denem uyqıda, miy jumısta, ideyanı tawmaymız jerden qazıp, qazıp. Jerde qasıp. Jerde qasıp. Jerde qasıp. Jerde qasıp.